देश के पूर्व महासचिव श्री जरपुम गामलिन जी भी उपस्थित हैं। राजनीति में उनके लंबे कार्यकाल तक अनुभवी होना, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर अपना चलन होना, उनके व्यक्तित्व में चार चांद लगा देते हैं। आसी जरपुम गामलिन जी, आपकी मौजूदगी से हमें आभास होता है कि आप हमारे समक्ष अपने ज्ञान के समुंदर से मोतियां बिखेरेंगे। मैं इस आस के साथ श्री जरपुम गामलिन को मंच पर दो शब्द कहने के लिए आमंत्रित करता हूं। आसी, आप उम्मीद से ज्यादा इस भीड़ को संबोधित करने की कष्ट करें। Honorable Chief Minister, Shri Pema Khandu ji, 27 Liromoba soka MLA Shri Nyamar Karbak ji, alo ga oka Likabali ga MLA Shri Kento Jinu oka Shri Kardo Nyigyor ji, munnam moba soga welcome dula, ngom somoi jinama short dukai 5 minute go, oka siroga soka development rally soka ana 27 Liromoba constituency soka moba dak, darak dak, yomsa dak, rusi kesi dak, kamba dak, nunam naruam ne, ngua silo sok BJP family member ba dakpotola, oka senior leader hisab ba dakpot nunam sok moba sok welcome dunke, oka CM sir ne sin welcome dunke. Sogo nunam mentum English Hindi mentu bidu silo agum lok sin ana adu. Anama CM sir ga ado sogo nunam sin mempasa. Ijak somoy lo nana rokom na agoma nendu. Ei CM sir ne ngo karik laku i Karbak nyigom gun milai sila rani mam sin nana rokom na agoma mendu. Menla sin nunam ngo mengken jissa siloga sogo. Ngo nunam lead lapam la, society laga mela, ngo manyu MLA Karbak nyigom ngunanya contest minseto. Oka contest election lo tu ya second prize patmake, prize akken oka number 1. Number 1 Karbak nyigom page namake. Oka patola nunam ngo sapa menjedu, Paro ko ke basin ija i Pema nyigom dudu, mesin ken longong ken, ke alo karik sidok si menton, are no manyi kenyi agom tas goe ke, contest mas goe ke, abadu mu ijasin. Alasin, ngo ke contest nama, dolu gadda bodli lajka nam la contest ton make, ai, aga silo sin mendu, alone sin mendu, ya leader dula sin member tadu. Akun alba kam itoka imaka member tadu. Adakom, nguga, hari tola dula ngoke former president ngoke rebama astapur 2 moina dama basin ngome lepi le ngoke alaku kaju party lo akur toka. Ngo CM sahab ga appointment la ngunanya ala karik ta juga atuku. Ngo oksin mento contest ro 5 bosoram dupu jire. Ngo March sogo 5 bosor dupu kai. Ala mendula menna menna Jarpung unna apak to kenyo ya ba mema balka. Silo ana sin, amana sin, ngom ayal men gadda sin, sok aling na gadda sin, aman gadda sin, ngom mengken dun ke. Ngo 5 bosoram election hari ro ko ke ba, immediately after election, ngo moba sok sin ato, ija MLA ga ato biduku, bolo nam bol party doto, harne ke baad, okka yomsa sin atuku, darakal sin atuku. Kambal tu abadu. Oka senior sin ingoto, oka town bolo relen na gadda. A Jarpung kama, magi Jarpung kama, ki Jarpung kama, aden kama. Ngo haril dud lasin naruang kangam ton ke katar lo, ayo hisab lo ke, hari na candidate hisab lo ke. Oka alo lasin kaba tol pemudana ke. Oka kadu mula den ija si BJP government ta Delhi ba duda duba tadu, Pema government na Modi government ba dud tadu, sogo Pema government ta duba tadu, BJP government dud tadu. Nunno kadu mula, yeken duken do mula ngo munna milai sudukun ke. Agam sin nun mubak tolka. Ija MLA ne taka toka, ngunu agom kab agom dodola, kab agom doma ke. Okke nana rokam nam mendu menla sin nunam sin ngom membak jido naka. Sinye kap candidate go parla sin ngom gok pama kai. Ngom meeting lo sin gokma, ngoda munung meeting ima dabai declare soto, moba sok sin salen to tolo, buru bu putol sadu kula ngo tol kaba du kula, narua mento ngo sinye contest takuma ka June moina ga 14 15 go ngo moba sala ku, yomsa nen la ku, kamba ato, ogam itte kula, Itanagar bolo aber yame youth gadam, collegian gadam, unemployed na gadam gokkung gela, nam bosin kaba mento ngo contest takuma kela. Oko keba kabam baka bala sin ngo mempa la sin ima. Agam sin ija takuna ma ngo silok mempa dun ma ngo gong ma dun mebur kama kai. Ama mebur kama la sin nunna mempa nam ma. Ija agom nendu ki Jarpum ne kaba gokku nam aring ma do du. Aka agom kama ka ngo im video am sin recording la ka nunna membak jito ngom ye kaba gong na kama ka ato kala sin mena kama parduok sin agam sin nunna sapap menji dun ka. Agam mendula ija adu kula og ritto dol mema baka. Kam risam MLA elect nam masi duro mu ire. Oka nunna duk kosto ko kala ma Jarpum no mendum baka menang ko ka mempa tol ka. MLA ne nyum ma. Oka government tam sin menji baka yam sin CM sahab ngunu lekko ge bam du bama nam kai berato. Ngo gam sin ija sin member nam kai Gamlin family Khandu fam nam kai berla sin. Kin pe tu ma. Ngunam poya mu nyamar ne pagrom. Aga tarika. Kin pe tu sin anna sin awam bepla. Ai mu ya nang ko kadu mu komti mu nang ko kadu muru la sin. Abi ni ma a mu ya nam ma duga brom. Mun to judon nam. Aga nyigom Khandu la sin Pema la sin alba mu lai ija sin ngom member du no manyi ke nyingok mendok agom tasgoe. Aba du. Ama nunam siloga sin mengken tan ma. Opposition ko irudan ka. Ngungwa sin opposition candidate ba itola election ikatan inyi du. Ruling ko doba du. Oka ngo inla kabak gai ba. Party am apak tore kula ralan la party against men la ba leader against ba men la ranang kama. Ai candidate hisab ba nendo kula contest ton ma contest dola silo nam akur toka konam nam lo akur la dudu kun ka. Agam sin ni nunu agode bagode mema baka. Oka sapa sapa nguntu ngo member jitu. Jarpum Gamlin ne semman sin ngo sin 7-8 bosor am yelik top laka moba sogo 27 constituency sogo. Ngom semman sin Jarbom ne sento ba. Jarbom ne semman sokjan ne kotki sokjan ne sento som. Ai aga oke ija sin ngo nunna mendor ke yela sin society am ragalap mena MLA bi ilpa mena nyamar nyigom ne sin ngo mendor ke milai la unity am kaken ba raga toka election sin kaken ba raga toka. Siroga sin ngo kalo yomsa gat ga botanam ne sin tatum nam aga kanyi don na tanyi don ke agam yomsa circle ta don na de ma moba circle ta don na de agam sin nunu dala dala itolaka rangma baka ngo kumdu na ke. Karon manyi sin ngo member to rangma baka rangma baka sinyi sin mendu na ka rangma baka. Oke nam abbo anna nitom doi mola albe yam awa kaken re. Yela dula na albe yere. Nam leader ba namam kado ba bla parlen nam ragyom nam sin rakto don kai. Rangna nam pula pala imare, rangna nam kaken mare. Aga ngok menang goma, aga anap ga nitom doi doba don ke. Nitom nitom gop doi lap doi doi gop doi lap ke. Agam nun muba tolka. Oke, 27 sok culture am semma ba odot lok alig na sin ragna ragrop gadu. Aga sin kanyi du. 27 mobam yomsam darakam siru rusu kesa ngaggola alba kasen tasen dola agom ayam sin jabbol aldu kusu kusu nana rokom agom domanam sin mala mapalagi ma mempalagi ma. Ngom ab mudo na ka. Ai. Oke silo kan ma tu ija sin ngo kan ma i ngunuga ngoka rekelok NPP lok tumna sin sokom adu nunnam sin kadla dudo mupa du. Oke ajen apa gadam sin malaming tolka maka tolka ruling lo relin gada at kul ka tolka inun sin ai. Oke ruling lo all padid pamade lekin kalare kaken ya duai. Ije silosin katukem tana rongam katukem. Irga kapa du. Anima nunnam ngo silo manyi ke nyok sin nunden mende. Jarpum aje kodum pullo tuptoka tuptoka tole kitab go bele saduku. NPP symbol nun kitab go bele saduku na. Silo ngo kenye ga mentar mentuku ai. Nun sinye sin kodum pullo tubba toklak ai. Agasam. Apol atup tali pikato. Ke lekota pikato, ada ke dudol pikato. Tubru to lai. Tubre sam. Atup mengkato. Tubre ai. Kalau apol aljado, ai, silo CM sab retu, lomba sora jab japken mai. Aga nunam sin nunam silo ga ngok ok, MLA japte du, CM nyigom japte du, MLA angon nam sin leji mar ngom 5 minute go jin ma sin ani nak jabet nyito ba. Ai dorkar ga ken tam nunam confidence go jidu naka. Ngoka milai nam mam sin og milai dun mema baka si yego dugo mokom rekendo mela rebam dun kai. Oka development tam sin nunam ngoka reklok ren gada sin ijag aling na gada sin MLA mengken mempa ma muiram sin ngom mentolaka oka government mensiko kayam sin mentolaka. I agam nunam ngo menji dun ka. Ade. With that, nunam naruam wish you a very, very happy new year. और आने वाले समय में, जैसे मैंने कहा पिछले बार भी, इस बार भी आप लोग, पिछले बार सीएम साहब, एक्चुअली हुआ क्या था, मैं सबको बोला कि कमल पे बटन दबाना, फिर बाद में टिकट कट गया तो मैं एनपीपी का टिकट लेके आ गया, तो बोला कि यार जारपुम तो कमल बोला था, अभी किताब लेके घूम रहा है, हैं? तो उस चक्कर में कारबाक साहब को बहुत फालतू का वोट मिला। तो इस बार कोई फालतू का वोट नहीं, सीरियसली मैं भी बोल रहा हूँ, कमल पे बटन दबाना इस बार। चलो, with that, thank you, जय हिंद।